PSX Die Hard. Fusion pala kalaban natin eh. Fusion. Yan ang gusto ko ng Fusion, tol. Patay ali yun. Kunin nyo na yan. May tatalon dito eh. Tumalon. Ali. Try isa. Babalik kalaban. Uy, box na Ken. Kanan Ken. Ha? Nasa mid May ako. CW na. CW, LB. Window lang. Frame pala, frame. Sabi ko ni, side shield. Dalawang bahay na. Take shot pa rin. Tatlo ba? Lasin na isang, Gago, nakatingin. ang ina-anim pre, sniper. Anim, Wala. gago. Huwag tinaliman. Ang dami sniper. Ano natin? Ito yung madali. Hindi, ano lang, sinukat lang muna, sinukat. Sa kabila pala si Tin eh. Oo, nasa Yun kabila. pala. Yun pala 10 PS. May catwalk. Take walang catwalk niya sa house ako. May tatalon dito eh. Walang ES niya. Wala pa. Sa mid ka ba nakatutok? Patay ES. Nice one. Nasa mid ako. Ang ter. CW ako nakatutok. May turn na. Ter, dalawa, tatlo, tatlo. Tatlo, Helix, LA. Tatlo, slope LA. na, Apat, LA. slope na baba. Gago na katawid na pala, tol. Slope na baba. May house na isa. Pero sidewalk. Ali. ES tapos na door mid. Dalawa S dalawa S. Nagali. Ano na, basura na. Isa pa ko. LA pa isa. Uy, tara. Tol, kuha tayo face to. Nakatawid sa inyo, tol. Ewan ko, yung short nila nakuha. Yung LA na lang sa ano. Sige, akin yan. Yung muyo ko frame, May frame yung muyo ko. Bumulag house. CW ako, Kois. CW isa. Isa pa. CW pa. Packet. May HM pa rin. Inabot ko. Saan yun? Uy, talunan. Na HM. Talunan lang isa. PES isa. Uy, katok. Sa kanan, sidewalk. Baba din. May high mid kaliwa pa. Uy, gago ka, talunan. House na si Paul. LA. Isang bahay. May base pa nila. Sniper pre. Talunan yun, last team. Dalawang yan, tipto tsaka Oo. sap. Para sniper na. Ito isang ano. Tip to. Bahay. Bahay na. C4 C4 house. C4 B. Ay, mid. Ingat may water pa ata. Sniper na. Di alam LA mo daw ba? Wala natin. C4 Sama house. ka na lang, C4 bahay. Sa buong likod na ba? Ah. House na. Kaya na ba? Ay, layo pa, ilayo. Kunin yung LA tol. Kunin yung LA, kunin nga natin. Tara. Ito malapit Okay. ako. Walang flash. Diretso ko. Nabang ko agad to si Patan. No. Talon. Meron flash. Kuha ko na. Bulag ako ah. Baka ako, tol. Lilipat ako. Iwan ka na dyan pa. Safe zone. Kuha tayo stall, din ito nasa ano. Safe zone pa. Patay. Saan na? Gago. Ano daw? Ano, Drin, magkabungad sa S. Dito ka lang sa bato. Para di ka na Patay short. May short pa ah. May short pa yun. May BS pa. Frame pa. Saan na? Likod Dalawa rampa. yung DS, dalawa yung Likod DS. rampa na. Ayun. Ano na? Tapos na. Kalma lang. May mid likod rampa kanina. Okay. Likod rampa pa rin, tol. Nakita ako. Taybi. Sidewalk. Katok na. Dalawa. Sidewalk katok. Sidewalk artikan. Yung pwesto sa sidewalk ng sniper at kitares. May isang pabahay na. Pabi niya yata. Good round. Yung mid boy pa ata.
Eto, talunan isa. Safe zone. Hindi ko alam. Ayan yun. Ayan yung jet yung si Kato. Patay rampa, patay rampa. Talunan isa. Talunan LB. Dito sa akin Talunan isa. bahay ah. Labas bahay, May bahay na, 30, bintana. 30. Talunan. Bahay lang bahay lang. Talunan na. Talunan bahay. Talunan lang. Talunan bahay ah. Care bridge. Bridge. Patay. Talunan Talunan na na lang, lang. talunan na Ah, lang. sabay ata dyan ah. Baka Eh, rat na lang ras. Rat. Talunan. Care LB ah. HM. Flash bomb. Balik, dito tayo. Malayo ako. Babahay ako. Sige tayo bahay. Game natin LB. Wala. Saan may friend? Wala. Nag-fire. LA ko ah. Naka-sniper ka, Tin? Hindi. Ito ko na lang kaya short. Tatlo ta. Frame lang. Kaliwa. Okay. Kita ako. Slope na. Bago elite. Tatlo, walang buhay pool. Keep up left sir. Slope. Slope na. May BS, ang tagal mo ba? Sino Hindi, nandun? ano, stock. Andito siya ko isda. Pag alis niya, nasundan kayo. 3S na kami. Okay, sniper natin no, tatata. Oh, isang hirap. Train ako tala. Naroon safe zone ah. Ngayon mo, sama. Ano, BR. W. ingat ka to. Andiyan nakatok na, sidewalk na quiz. Ito Door mid. LA na. Dalawa. ES pa. Isa pa, LA LA na na. isa, pushing slope na. Patay. Slope. Slope lang. Slope na. Papunta ko mga. Kailangan talaga natin makakuha ng face. Kailangan natin makakuha face. LA, tara. Ito. Ako nga. LA. Ano ko? Diretso ko ulit. Dalawa lang kami dito. Sige, laban na to pre. Sa likod niya na Jeff. Bulag ako. Bulag ako ah. Saan yun? Frame. Mukha lang. Tip zone. Bahay na, Wala bahay na. na, bahay. Pwede Bahay, na bahay. kunin yung tep. Iniwan ko, iniwan ko. Sana. Dalawa sila. Bahay na, B. Bilis mo na wala. Iniwan ko short ha. Bina, dalawa. Metal. Oh, kabahong. Frame. Kabahong pa. Hindi, laban kayo. Wala Bahay, na kabahong. Babares. Ano, site tsaka wala akong. Okay, bigay dapat. Ano, bigay. Tara, gamit kayo ng bakal para umabot kami. Di na kami nakakaabot eh. Ayun yung kabaong oh. Kunin yung kabaong. Ito ako win. Win ako. Ano na LA? Lasan nga ako train. ES na tol, ES na. May bigla LA. Lasan ako train na. Patay ES tol. May isa pa yun, di ba yung pumasok ko? Ikatok na rin ata. Erin, ako first contact Erin. Okay. May LA ah, baka paril. Okay. Sniper yun. Gago ko. Dalawa to. Flash Saan na? bomb. Pick yan. LA. Uy, Dali, door mid. Aris baba. Aris baba na. Ulo, 95 LA. Aris patay. LA. Baragyan din. Mid nila isa. 5 ko LA ah. Ay, mid HM nila isa. HM nila Team isa. nila. Isang Terrace. 95 Ken, Terrace. 5 Sniper yan ah, kalma kayo. O ano na lang. Ay, mid na lang nila. Arctic yan di ba? Oo, sniper. Ayun natin. Ayun nga. Kunin natin. Ilang bahay ito? Kakabahang ako. Wala ko kasama Punta short, sa ha? kanan eh. Pero,
Lalaban. Bulag ako, LA. Ayun, nakapat na bulag yun, tol. LA up. LA, lalaban apat. Lalaban yung apat. Mukha niyo tol. Adjust kayo. Laban. LA na, Forward na LA, forward na LA. Forward Go tatlo. for BS ah. LA pa. BS. Pillar. Anong... Dala C4 ha. Nasa iyo. Close up nga muna, tol. Ikaw muna mag-L. Ken, ako muna mag-mid. L muna. Doon pumapasok eh. Nahawa na si JB ah. Hindi, marami na dito sila sa amin. Patay BS mid na eh. Saan yun? Isa pa, Terrace. likod rampa. Katok na, ay shadow. Sino to nasa window? Ako. Twitter. Pasyon ko yung baba oh. Kanon. Ay, mid. 49 ko. Kaliwa. LA. Ay, mid kaliwa. Ali na. De, LA isa. Terrace kanan. 49 ko. Dalawa. Door mid natin. Dalawa Ay, tayo. bantay door. Guys, mag-mid ako ah. Hindi. Akin Yeah, is. wait lang. Tutok ako mid. Ay, sige, sa'yo is. Left ko yung build. LA. Dalawa LA. Sa LA na. Ilan yan? Dalawa. Really. Rat sniper. HM isa. Sniper. Nag-back. Right side ah. Tip zone. Banda. Baka nag-gitna. Nag-back yung LA. Ito na, biyabahin na isa bahay. Bye. Isa lang. Salang. Bye pa. Ay, isa pa. Buti naman pa. Puro low. Dalawang bahay. Dalawa. Isa pa. Oh, walang buhay. Puro up. Half yan. 49 yun. Bahay lang. Uy, Bahay lang. Mabel lang. Pumilit pala gago, di ko malaw. Naasar na sa baril. Iyan mo lang, asarin mo lang. Cut. Ay, boss, di ko Cut. malalabas No. yung ano. Sino nasa cut? Lalabas ako. Katok na. Sorry, boss. LA ah. Ingat LA. Water na hagdan na kin. Hagdan. Tar. Hindi ba Dalawa, nasa LA? tatlo. Dalawa, mabackup beep, tol. Tatlo na. Tatlo labas ba? Tar, diba? House nice. Di pala ka. Tip zone. Sidewalk. Tar lang. Katok na. Hindi Tip ko zone na yung katok. mid. Sidewalk. Forward LA. Saan na Isa lang. Akin na LA. Natututo ako ng LA. Siya lang yun yung bahay. Isa Isa Door lang. mid ko ah. Yung door mid ko. Dalawa bahay. Dormi na. LA pa. Bina. Piso. Stage. Tangin na mo. Kaya mo ako, boss. Wala ko. Cut. Ha? Hindi. Napatalon lang ako. Sinabi ko din, katok na ako. Ano na buong ba? Nadali ako. Saan yun? Ang ina. Talunan. Patay. Aircon. Aircon. Patay ang doon. Katok na. Magpapamid na. Ingat slow pa. Frame pa. Taas rampa. Sidewalk. Sidewalk lang tol. Sidewalk. Manuos ko pa mo pa. Patay sidewalk tol. Patay sidewalk. Safe zone pa. Safe zone pa. Safe zone Dalawa dalawa. safe zone. Dalawa. Slope. Slope na daw my friend. Slope na daw my friend. Babaras. Bago LA na, tol. HM pa. Sinabi. Gitna. Yun nga, slope nga daw. Oo. Slope lang isa lang. Ano yun. yung Oh, Ah, slope. safe zone pa. Safe Safe zone. zone. Oh, slope na lang. Slope na lang. Baka do na or short. Uy, baka short na. Baril lang magaling yan. Parang hirap pag naka... High mid, Ali. ali. C4 pala high mid tol eh. Kaliwa, C4 high mid, kaliwa. Ay, mid gitna. Kinuha na C4. Nakuha na C4. Kinuha na C4. Wala. Gali ako, tol. Sige. Ako dito sa mid.
Feeling ko ang hina-hina nun pag nakascope yung baril mo. Mamay. Asa ka nakatao, tol? Ay, Dito sa mid. LA ka na. LA. Hey, frame. Frame. Gago, tumatalon. Aircon. Aircon. Diyan pa rin? Oo, doon pa rin. Oo. Manatap. Frame lang. Okay, oras. Aircon. Baragyan? Kalaban niya hanggang ngayon. Papaipit yan, tol. Patay ka? Papaipit Baka lang. na sa'yo na. Init ka. Bridge na, LB pabi na. Banan mo na yun, Yaga. Oo, una mo na. Diba naman? Patay ka din. Yun. Asan? Bina. Side. Asan? Tanim. Nagpa-win. Tayo na mo? Mga madali yung tools, yung oras kasi C4. Tara, papa tayo. Kuha isa. Aircon ka. Ay, lang amig kaliwa. Kung ina mo, hindi namatay. Backing. Tumid no. Ako na B. Catwalk, di ko alam ah. Huwag ng LA ah. Dormi doy. Uy, dormi ba? Uy, nasaan Uy, na Yag. ako? BS. Pillar. Low pa to, low ka. Dalawa, BS. Pillar pa. Isa pa, pillar. LA slope na. Pa 3 box. Kanyari. Uy, sida ano ba? Si Winay. Bumaba. Lagi na kuha LA pre. Parang nagay na lang ako. Rifle lang yun sa ano, pumu-forward. Oh. Hindi ko nga. Alan. Okay, label. Uy. Dami nyo dyan. Sniper, metal. Tiptoe. Metal yan ah. Meron house may house. Ares. Tayo yung dormi. Patay Ares. May house. Metal pa, tiptoe. May A. Easy. May flash ka, tol. Stage 2. Stage pa. Tara, Patay Ares ko battle. Tara. sino to nasa A? Sino to Metal nasa A? boys, metal. Sino to Metal nasa ano? LA? Tara pre, A ka na Ako, tayo ako. pre. Tara. Pa-flash ko A yun. Gago. Ay, gago ka gumungod. Sana. Long A. Slope A. 3 box. Patay ko pa. Tama ako lang. May catwalk. Hindi alam katok tol. Pangat ako. BS. Sure. Isa pa. Dalawa. Uy. Tara, lamang tao. Lock ko. Stage kanan. Dormid stage kanan. Pa do A. Meron win ano. Mid lang, May win B. Doy. Dormid pa din rin. Rampa. Patay. Nag-rampa. Ares baba. Ares baba na lang Dormi. tol. Dormi. Tara, tatlo lang lamang. Tatlo. Sige lang mid tol ah. Hindi siya. Taas. Short. Short. Rampa. Loops. Yes. Rampa. Meron ko is. Tayo 3 box. Nasaan si Portal? Tara. Push ako is oh. Tayo dormi. Pinik. Patutok Ingat yun. pinay ah. Reset ako magsiset Dormid. ako. Patay. Toy dormid. Yung S ko lang oh. Bomb sticking A. Gana team. Gana. Energy ba? Energy. Tara, dalawa lang yan. Dalawa lang lang. Yung pati yung catwalk. pre. Wala. S na. May LA ah. Baba S. Patay. Patay yung baba. 62 yan LA. Si Saf. Aras mo ba yun? Look, Aras mo ba? magdan. Wait lang. Short kaya ba? Si Piso Portal house lang. na. Si Por yung Para go. Tara, forward tayo, LA. Tara. Short Para tayo. house na.
Angatin mo natin yun. Flashing. Flashing, Dalawa house, flashing, dalawa flashing. Bomb. Dalawa house. Basura, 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 basura. Door. Di wala nang supa. Isa pa. Baragyan. G-box, Baragyan. G-box. Nice. Boss, chop yung mic mo, boss. Oo, nandito to. Flashing ako, Ali. Wala na nagdo-dormid. Wala na nagmimid ah. Lagi Bakit yan? Aras baba lang tol. Alam. Bakit Aras baba lang, aras baba lang. Tutok. Patay, patay. Curtis ah. Slope lang isa. Slope lang, nakabang, nakaspot tas metal. Flash ang Yags. Yung house. Flash yung Ito lang, may tatlo 8 madaming 8 Is lang. Is taas kaliwa. Isa pa, BS. Bumaba na yung ano ko isa, yung nasa wing. Dalawa BS. Nice. Short. Patay, nice one. Hindi forward rin. Forward mo, Adrian. Game ang gulo ka na, Jeff. Baka Dorby ata. May nakatingin si Jeff ah. Dobby isa. Mukha mo May dyan. Dorby. Babay mo. Dorby lang. Tsaka Dobby. Dorby lang. May titulo. Gaya lang. Tara. Dalawa. Hindi lang muna ano yun. Short Baba mo ako. ba? Baba short. Short na. Patay short. Nakalis, Ares baba. Ares baba pa, kanan. Patay na. Pati-Ares mo ba? Pati-Ares mo ba? May Tama, stage tayo. pa eh. Do A. Flashing, huwag na, di na. Flash ka na lang baba. Flash bomb. Ay, na kami, tol. Basta pa to. Reback, train. Dorbid. Dorby. Door pa last. Dorby. Di open. Sabi sa inyo, friend. Hindi ganun. Rampa, tsaka dalawang door mid. Isang rampa, dalawang door mid. Nakalaban yung rampa pa din. Nakatingin katok banda, Uy, patay nasaan pa. kasama ko sa Ali? Tunginan yun. Uy na, Ben. Bakit dalawa lang? Stage. Babares. Titin mid. Sige, babalangin. 4v3 kaya yan pre. Buhay pa yung sniper nila. Sige, tatsagayin ko tong ano, hanggang kung sisilip. Bakas ko dalawa sa A. Metal A yung tip 2 eh. Madalas. Metal. Mukha, kanan lang. Kanan lang talaga. Uplet ko isa doon. Nice. Patay ter, patay. Reported kayo. Report pa ter. Laban, may short na kayo. Metal. Metal. Ano na? Ising tol. Ingat, tren yan kanina. Door. Dorby. Nakatok lang sa may Nakatutok. Kinakatawid na. Tetra ata. Mali ka. Ares baba. Stage na pre. Dormy dyan. Dormid. Pares mo pa ata. Ito na. Hindi yung kuha. Pwede patawid. Hindi gamitin. pwede. Nakatingin si Erin. Tipisan nyo na lang tol. Palapitin mo. Mukha na. Nice. Nice one. Bulag na ba kanina doon, di? Rampa. Kasama lang Rampa yun. dalawa. Rampa. Rampa. Patay na. Piso Dorby. Wait lang, pantay ako sa Paris pa. elip eh. Pantay ako. BS pa, BS ah. Grabe naman mang head. Dorby BS. Ay, slope A, bumalik. BS. Bumaba. Baba BS. Patay. Slope A, Baba. Umangat BS. Ilalim pa. Yaga kanan mo yaga. Kanan mo. Hindi Meron. ako nakukuha C4. Ako nakukuha. BS. Na, stair. Dalawang stair. Dalawang Tren, stair. tren. Dalawa. Oh, pwede B. Pwede B. dalawang stage. Pwede B. Patay. Dalawa. Pwede B. Malalim yung bahay. Isang A, trend pa. Flash bomb. Ares no. Slope A. Baba slope. Slope. Dalawa na yan, A. Baba short.
May hagdan, Isa lang- may hagdan. Basura. Tara ko. Patay. Missing isa. Paano check ka? Doy. Nice. Nice. Kasama Ali tol. Late ako, May late tayo. spawn, brother. Tol, wait oh, lang. late tayo, late. Patay short. Tulag yan. Okay, nakagilid lang ako tol, angle lang ako. Huwag niyo muna wide. Isa lang wide. Patay isa DS. Patay pa. Pa short base. Patay stage. Babaris kaliwa. Sa Stage scope pa, lang ito, stage meron pa. sa scope yan si Patay Tito. Paint BP. May dalawa. Stage tsaka paint B. Stage gitna, paint Bullet B. red, Isang patay, S. bullet red. Stage Hagdan, long. ingat hagdan ah. Ako di namatay yun. Yes, Stage yes. long. BS. Diretso din. Sige, laban. Ayun, kulangot pa isang. Piso ko langot. Yes Piso ko pa, langot. yes. 1 HP kulangot. Dorby. Sige, puro Dorby Dorby. last. Piso yan ha, piso yan. Tara, sama-sama na tayo, tol. Sama-sama na tayo, tol. Kunin niyo yung C4 pre. Gago mo layo. Gagawin niyo yun si Borgo. Iniwan. Tingin gato ka. Walang kato. Dream, pasya mo dream. Meron. Babaris dalawa. Ayos pa Water, tol. Water, may nagpa-water ha, nagpa-water. Patay water. Meron pa house. Ayaris, Scout ayaris. kanan. Sorry. Ngayon lang. Yung short di alam ha. Ingat baba. Meron tao tol. Welcome. Kulangot na eh. Kulangot pa na kaliwa. May pa Dorby, assure ah. Tulang buhay yung kulangot. Rampa. Flash ako. Dalawa yan ko. Dorby kulangot. O Dorby. Hagdan. Gogo, do A, galing Hagdan. stage siya. Dorby. Dalawang A pressure. Dalawang A. Ares saka do A. Go, winning. Isa. Ka lang. Rampa pa. Patay yung Bangkay do pala, A. gago. Dormy. Patay. Saan yung bila? Puno mo nun? Uy, saan yung bila eh? Report yun. Easy tol. Dati, yan yung ano, sa hagdan 16 HP ako, A. pre. 16 HP ako. Napatay ako niyan, hagdan A. Usap Ali, tayo. ali, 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 24. Tingnan natin. Nag-frame. Pa mag-frame ah. 24 ko. Ay na, ladder lang. Left. Ladder. Habang lang ata. Sali. Nakabang sa live boss. Kanan. Kanan. Di ka nakita. Ang ina. Nice! Naduling. Nakabang sa live mo, boss. Bumal to. Pero, Nakabang sa live ang puta. Pir muna, Pir. Gana. Ang ina. Pre, late tayo Ali pre ha. Late tayo Ali. S. yung short to. S na. ES na, pa ES. Yes. Kanan lang ES, tol. Kanan ES. Nice one. Si Drin, si Dab mo na pagalawin. Sidewalk. Drin, pagalawin mo si Dab. Piso W, sidewalk. ah. Catwalk tas S. Dalawa Wala kami short. brother ha. Saan? Nakalaban namin. Train, dulo train, sure. Ako, di ako sayang. Nasa train pa din dulo, patay. O, patay. Slope na. Bakit ha? Wala akong patagos dito. Oy, wag niyo iwanan yung mid pre. Yung ES, pre. Wala kaming ano. Ako na short, patay ah. Abang-abangan nyo lang. Aris ko ba o yung si Tatin? Short mo ba? Short, half life ko si EJ tol. Taas Patay. baba. Dalawa baba, S tol. Half life ko. BS dalawa. Patay na si Tatin. Boy Dorby, pa tara. Tatin. Dorby. Patay short. Dorby. Mid lang, patay. Pwede B. Andito na nakabang sa akin. Tara. Dita. Meron ano ha. Kabawang kay Yaga. Kabawang. Kabao. Dalawa B. Dalawa B. Piso, barag yung nasa kulangot. Win B. Win B. Ilalimis pa din. Babaris. Flash bomb. Babares. Win B baka. Ay, kumaliwa na. Kumaliwa yata. Dorby pa. Piso Ah, yan, piso last. Mukha mo. Piso. Door. 90 ko. Oh, dyan. Next mo. Babaris. Rifle Pwede yan. magkatok agad ah. Di ko Oh, nakita may tumawid ha. Baka Baka nag-BS ha. nag-short. Piso na lang daw. 90 ko yan.
Ayun, kita ka. No, so, no. TNT. Last one. Wala lang, last one ah. Kunin ko yung terrace. Sama. Ba, Dili ako, guys. Yung short ah. kita ko short. Patay short. Nice one. Favorite lang. Akin na short, akin na. Mid ka na, Irina. Short pa, isa pa, short pa, may short pa. Dalawang short ah. Lalapitan ko. Balagin ko short. Balagin ka BS ko na. Wait lang. Boost natin. Patay na Tayo short, dalawa. patay na short. O, tatlong boost tayo. Tara, boost na, Elias boost na. na, Elias Oh, na, south, Elias. may house, Flashing may 3 house. box, flashing 3 box. Sige, Forward, bulag yan, forward, bulag yan, forward. bulag yan. Metal, patay. Dorby, Forward Dorby. lang, forward lang. Para glass. Gago.